non au. Dewata tulungan aku damai masih taruna. Ay mana do amaku anak haulungan na au. Ay mana do amaku anak haulungan na. Pos doro haki di sini mata dodong haki saling liling nai. Pos doro haki di sini dewata dodong haki saleleng nai. Dewataku dodong aku tung naganggu maaudisi. Dewataku dodong aku tung naganggu audisi. Datotong hangolu aku asini rohanai. Datotong hangolu aku asini rohanai. Bos dolo haki di sini bata dodong haki saling leleng nai. Bos dolo haki di sini dewata dodong haki saleleng nai. Tanpa sadar rohata martangiang mahita. Molia te hupasat rohanami di ho aliamang nabasa. Di balgani pasu-pasum na mga ramuti daging dohoto dinami. Hoy hubolus hami manipat di bagasan sadarion. Molotung pe aliamang nabasa. Ragam di akasi pikiran ni rohanami bi. Ragam na masa dito nga ningulo nami. Alay pos do rohanami. Naparguguan mo hami, naparbisuhan mo hami. Laho mamulus at kaari-ari na pinasahat mo. Suwang-soni matututuhan di baga sa tikiyon. Boy do pehupadop-padop hami, ima ama nami. Ima opunggopis siyaturi. Takas doy di boto aliamang. O matutu na mga pulit. Borum na makabaluhon. Suwang-soni na kapaparan na. Moloso sa adopeliamang tung ramoti na sida. Asa tulhas na sida dito nga ni bagason paidaida amanamyon. Asa totong di baga sa pos ni roha, di baga sa pakrimon na sida. Laho mga dopi akan namasa dito nga to nga ni pardalanan ni nguluna. Tarlumobi marhiti hamatiani. Ale amang nabasa marhiti roha mi akaburum. Sese sinihuriam. Laho pasahaton hata hapulapul hata edi puji-pujian dot hatam na badiyay. Dinanay pasaton ni akaburum. Hos rohanami tung ramoti manasida nang ramoti nang salut na hami. Asa tatong di bagasan pos ni roha. Di bagasan asi dot kolong ni roham. Mga puli ngolunami dot to dinami. Molong hadopi hami pesi taonon parukilon dot marhiti hamatian di parsirang pardagingoni. Alepos dorohanami aliamang nabasa. Asa ho matututuhan na mamasu-masu parsaran nami di bagasan sikyon. Martite namu Jesus Kristus martangiang kami tuho. Amen. Pinasa.